Cenkten evel, revolütsiyadan evel çıqqan belli eserlerniñ Qırımnen bağlı, qırımtatar tarihınen bağlı pek çoq kserokopiyaları bar edi. 90 seneleri bu eserler, elbette, pek qıymetli edi bizler içün, çünki o zaman o şeyler Qırımda bir şey yoq edi, kimse olarnı bilmey edi, o kitaplarnı. Mektüpleri, oğa yüzlernen bizim alimler, yazıcılar mektüpler yaza edi, o olarğa cevap yaza edi. Olarnıñ bu mektüpleşmesi de bizim qırımtatar medeniyeti içün pek büyük emiyeti bar.